Амма чэчирэ ырыа үҥкүү этнографическай ансамбыл тэриллибитэ 35 сыла буолла. Ансамбыл кыттыылаахтара үбүлүйдээх сылларын үрдүк ситиһилээх көрсөллөр. Россия куораттарынан Америка холбоһуктаах штаттарыгар тиийэ саха култууратын көрдөрбүттэрэ. Дойду үрдүнэн улахан холобурга сылдьар ансамбыл туһунан кэлэр материалга билсиҥ. Аҕа уонус сыллардаахха оччотооҕу пионер дьиэтин иһинэн ырыа-үҥкүү, фольклор куруһуога ситэн-хотон, бэйэтин тула дьоҕурдаах оҕолору түмэн, Амма чэчирэ диэн ааттанан ырыа-үҥкүү ансаамбылыгар кубулуйбута. Ансаамбылы төрүттээччилэринэн Саха СССР, Российскай Федерация культуратын, үөрэҕириитин туйгуна Ольга Иванова Сидоркевич итиэннэ Саха СССР культуратын туйгуна Гелярий Сидоркевич буолбуттара. Бу күннэргэ ансаамбыл 35 сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтээтэ. Ансаамбыл Аммалар ааттарын ааттатара олус хайҕаллаах дьыала. Онон бу Амма чэчирэ ансаамбыл салайааччыларыгар чуолаан Ольга Петровна Иванова-Сидоркевичка, Гелярий Владимировичка, кинилэр кыыстара Вера Геляриевнаҕа, онно Ольга Геляриевна кырдьык даҕаны Аммалар муҥура суох махталбытын этиэхпитин наада. Тоҕо этэргин кинилэр бу олохтооннор бу ансаамбыл билиҥээҥҥэ дылы үүнэ, чэчирэ, сайда турар. Ол курдук ансаамбыл кыттыылаахтара Россияны ааһан Америка Холбоһуктаах Штаттарыгар, Мальта, Венгрия, Греция курдук омук дойдуларыгар саха норуотун культуратын тарҕаппыттара, киэҥ сэҥээриини ылары ситиспиттэрэ. Ону тэҥэ оҕолор араас омук культуратын кытта билсэн, өй-санаа өттүнэн да сайдыбыттара. Билигин идэбинэн преподавателинэн үлэлиибин. Культура уонна искусство колледжыгар. Ол бу идэбин таларбар, олохпун оҥосторбор диэбит курдукта тирэх буолбута. Үөрүүлээх күн ансаамбыл бу сыллар устата сайдан кэлбит олоҕун көрдөрөр быыстапка тэрилиннэ. Итиэннэ урукку сылларга дьарыктаммыт выпускниктар, ансаамбыллар салайааччылара, специалистар көрсүһэн, ансаамбыл ааспыт үлэтин, инники былааннарын туһунан төгүрүк остуолга кэпсэтистилэр. Төһөтүн диэн 35 сыл ити үрдээх улахан элбэх кэм. Ол ол кэмҥэ буллаҕына бу оҕолор хайдах ханнык хайысханан дьарыктаммыттара уонна туох суолу хаалларбыта барыта толору көстөр. Ол гынан баран өссө кэнники чопчулуохха сөп. Манна хас биирдии мал барыта эмиэ туспа историялаах буолла дии. Онтон бу үбүлүөйдээх күнү 35 сыллаах үлэ түмүгүн түмэн көрдөрөр, ситиһиилэри бэлиэтиир улахан кэнсиэр түмүктээтэ. Тамара Бочугурова, Михаил Устинов, Михаил Юмшанов, Саха телевидениетэ, Амма.